Би 80 гараад һууна гээшэб, 84-тэй. Нюдэн, энэ намарай нюдэн үбдөөд, тиигээд нюдэн харахаар муу болоод өрөөһэн нюдэмни. Тиигээд эндэ аймагай МЧС-ээр абаад, Улаан-Үдэдэ ошожо, ехэ һайн. Түрүүн эмнэгдээд, больницада оруулаад намайе. Тиигээд түргэн, удаа ехэ түргэн операци хээ, ехэ һайн. Би баяртайб, нюдэндээ операци хүүлээд, мэтэр нюдэм һайн хараха болоод. Тиигээд неделя байгаад эмнүүлээд гарааб. Ехэ гэртээ ерэхэдээ харгы замаа хаража ябаха, өрөөһэн нюдэм хаража байгаа, өрөөһэн нюдэн адли харахадаа ехэ баяртайб. Энэ эмнэжэ байһан эмшэд ехэ оролдосотой хүдэлнэ гээшэ, иимэ врачнууд иимэ түргэн хэдэг. Намайе бүри, минии өөрым һанаанда, 20 минут соо хэнэ байгаа даа. Андреевич. Вирусной этиологии, у него там выражен вторичный глаукома у него есть. А есть по ходу тройничного нерва, тройничный. Би өөрөө һанажа байгаа гээшэб, үтэлхэдөөр ехэ хашалган боложо, үндэр наһатай болоходоо, бэе һула болохо, нюдэ харгы замдаа ямар байхаб гэжэ һанажа байгааб, ехэ һайн. Һара болошобоб ерэһээр, эмнүүлжэ ерэһээр, ехэ һайн, баяртайб. Операци хаана хүүлээмши? Кировская больницада. Хэн хэб? Бутаев Анатолий Васютуевич. Хэр һайн гэнэ? Һайн юм даа. Хоёр нюдэндээ хүлеэгээ даа. Гоёор үшөө. Үбшэтэй байна гү? Үгы. Орой даа мэдэдэг. Ошоо, һалхитай үбшэтэй захалха юм даа гэжэ байһан, бут даа гэжэ. Шөөбэн шабхадаа үгэдэг юм. Хэбтэхэдэ һайн байгаа гү танда? Һайн муу. Худели, говорят. Худели, эдеэд ябахань, эдеэд ябахань муу. Хүн бараггүй юм даа, эдеэд. Эдеэд. Хүдөө һайн байгаа гү? Һайн. Врачнай хуу һайн? Хуу һайн. Хуу үдэжэ хаража, үдэртөө үдэжэ хаража байха, хаража үдэртөө юм туһаажа үгэжэ байха, санитар баһа, зал баһа. Ши мүнөө холо харанаш тиигээд? Холо харанаб. Тиигээд тоожо нэгэ өөрын нюдэнөө гаргаад байгаа юм даа, нэгэ тоожо. Нэгэ холо харахада хуу юм харагдана. Мүнөө гэртээ ерээд, тэрэ журамынь ёһоор хуу эмээ капельдалаад, ехэ һайн, хуу нормально, һайн хараабаад лэ, харгы замдаа гэртээ тиигээд хүрэжэ ерээд, нютаг дээрээ ерээд, һайн һайхан байнаб даа. Тиигээд республиканска эмшэдэмнай дээшээ гараг, ута наһанаа алагты гэжэ юрөөгөө һэм. Олон зондоо иигэжэ туһатай, ехэ хүштэй эмшэд ошоо саашаа дэлгэржэ байг гэжэ би юрөөхэ байнаб. Олон хүнүүдые харгы замдань һайхан үтэлхын дабаан дээрэ харгы замайшни хуу һайсар заһажа, эмнэжэ табина гээшэ. Тиижэ мүнхэдөө иигэжэ манай Буряад соо иигэжэ түргэн шударгы эмнэхэ врачууд түрэжэ байг гэжэ би ехэ зальбарааб. Ехэ бэрхэ врачууд, шустрнууд гээшэнь, ай-яй-яй. Тиимэ сагаан байраар иигэжэ түрөөд ябанал даа гэжэ хэлэхэ байнаб.